Orèng binè' sè matabâr kaadâ' ka lakèna. Èdingngaghi, Musayyada. Èdingngaghi, Bhing, yâ. Ollè ghânjhârân ongghâ hajji bân omrona. Setuju? Èamallaghi, yâ. Tapè sènga' jhâ' kaloppaè ghâbây jhâmona. Persiapan perrang è dhâggi' malemma. Amin, Allahumma. Iyâ, mon polana padâ, Pa'. Orèng abinè nèka padâ bân orèng mellè sepeda motor. Ajunan ngobângè sepeda motor anyar, mon ghi' anyar, ta' osa ojhân ghân ondhem, ètolong napa bhunten? Ètolong, tako' karat. Mon ghi' anyar. Kapanasan, ètolong, tako' lekkas pellay, betul apa tidak? Èkosot malolo. Kosot. Èlus-ellus rowa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bilâ mantan ampon asandhing, Fandi Susanto, lerres, ghi? Oh, bhender kan nyamana? Jhâ' ghellâ', jhâ' tako' lopot, Pa'. Fandi Susanto ghântheng, Musayyada raddhin. Torè pakompak, Pa'. Tanangnga sè duwâ' pasalang seddhing. Ayo tegghu', lessa kakè la. Tegghu' to. Tegghu' to. Marè bâlâ'na, ollè ghânjhârân rajâ. Tegghu' ghâllu. Tegghu'. La. Kacongnga Susanto, moghâ-moghâ dhuliyâ ngèdhing. Amin, ko, Pa'. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' osa ko'-tako', ghulâ du'a sampèyan dhâr salameddhâ, èngghi. Ulang polè, setuju? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Parlo èkaghâli, nèka bânnè rèng matè, nèka mantan, osa ngaponga. Mon sampèyan luyu terros ka mantanna, Oh, iyâ, Pa', padâ bân imam, kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Makmum tegger, enten? Tegger, Pa'. Coba imam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Luyu terros ka makmum. Waladdallin. Amin. Ah, moghâ-moghâ ta' luyu, ah. Sakalèyan aghi', ghi. Soalla sonnat tello kalè. Moghâ mantan dhâggi' sonnat tello kalè, Jong, yâ. Tello kalè, Jong. Èkasogi. Amin, Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'ala thamrata hadzal liqa'i fil mahabbah. Wa ja'ala al-mahabbah thamratal mahabbah fin nikah. Wa ja'ala thamratan nikah fil walad. Wa ja'ala al-walad zinatan lir nisa. Wa ja'ala an-nisa zinatan lir rijal. Wa ja'ala Allahu ar-rijal zinatan. Wa ja'ala Allahu ar-rijal qawwamina 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad, habibi rabbil alamin, sayyidil arusyain, Muhammad. الذي أرسله الله تعالى رحمة للعالمين. أما بعد. علماءنا الكرام الأعزاء رحمكم الله, para alim, para ulama, para ghuru, sadhâjâ aparat dhisa, bân sadhâjâ para tokoh masyarakat, ajunan sadhâjâ para undangan, ahli mahabbah bâlâ tatangghâ sè sangat berbahagia. Èngghi napa èngghi? Wabil khusus Bapak Ismail, Pak Susi, sè ampon ngonjhâng abdhina sareng ajunan kaangghuy alaksana'aghi sala sèttong syiar Islam, lampaèpon Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto mabâdâ acara pernikahan. Sè ka'dimma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, rammèyaghi nikah, "A'linun nikah walau bisyat." Rammèyaghi nikah sesuai anjuran Ghustè Nabbhi, insyaallah barokah. Amin, Allahumma. Pojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananda berdua Muhammad Fandi Susanto sè sangat berbahagia. Senyumma bhâi laèn, Pak. Apa napa sabâb pon ollè SIM? Bâdâ SIM, Cong? Napa SIM, Pak? Surat izin mengendarai rèken sepeda motor apa masayyad dârâ? Iyâ, mon polana padâ, Pak. Orèng abinè nèka padâ bân orèng mellè sepeda motor. Ajunan ngobângè sepeda motor anyar, mon ghi' anyar, ta' osa ojhân ghân ondhem, ètolong napa bhunten? Ètolong, tako' karat. Mon ghi' anyar. Kapanasan, ètolong. Tako' lekkas, pellay. Betul apa tidak? Èkosot malolo. Kosot. Èlus-ellus rowa. Kadhâng dhing bâri' kosot-kosot, ècoba klaksonna pècè'. Amonyè, Pak. Titit. Èngghi bânnè ghun sè nèka malolo, kadhâng èsèklak ècoba. Napa lembu' napa enten, nèsok ka èngghi. Èngghi napa èngghi? Tapè nèka mon ghi' anyar. Coba dhing la sepeda towa taon 66. Ojhân, Nom, sepedana, Nom, ètorot. Lebing-salbing rowa. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi kènto sakadhâr perbandingan, malè ajunan paham. Sesuai dhâbuna Master of Ceremony ghellâ', MC, bagaimana kita mengundang guru, mengundang kiai untuk menerangkan dâremma carana rèng abinè. Bânnya' orèng alakè abinè sampè' apoy-kompoy, tapè ta' onèng carana. Terro onènga napa bhunten? Ghellâ' dân kaulâ katamoyan sala sèttong keluarga dari daerah Moncar. È ka'emma Moncar, Pak? Èngghi jhâbâ ka'emma, Banyuwangi. Banyuwangi. Mereka bertanya karena satu mobil, "Kiai, bagaimana pesan panjhennengngan kaangghuy orèng akaluwarga? Abdhina ampon apoy-kompoy, tapè ta' patè onèng carana, Kiai." Ghâmpang. Mangkèn hajiyân dhâddhi mangkat napa bhunten? Berangkat napa bhunten? Bânnya' sè ngoca' bhunten, artèna ghi' ta' jelas, ta' èngghi? Manabi ajunan sè ampon adaftar, mungkin bâdâ sè 28 taon, bâdâ sè ghâmè' taon, abit napa bhunten? Abu abit, Pak. Napa polè salakar ta' toman nyettor? Bânnè ghun abit. Tapè Islam mengajarkan, lèbât Ghustè Nabbhi, lèbât para alim ulama, para ustad, para masyayikh, dengan mau'izah hasanahnya. Apa kata beliau? Terro onènga napa bhunten? Torè pakompak, Bu. Èamallaghi napa bhunten? Bu, man-nyaman nèka. Mon tahajjud 11 raka'at mungkin berrâ'. Nèka man-nyaman, gratis, siap? Orèng binè' sè matabâr kaadâ' ka lakèna. Ollè ghânjhârân hajji bân umrona. Amin, Allahumma. Adhu, ma' ta' lambâ' kèyaè bâdâ pidato kadhâ ghânèka, ca. Ghulâ, lakè ghulâ ghun alako majâng, mungkin lakè ghulâ alako tanè, mungkin ngoli. Ollèya kamma obâng 35 juta, betul apa tidak? Buktèna bânnya' sè songko' celleng. Bâdâ sè potè tapè bâdâ la ampèl. Orèng binè' sè matabâr kaadâ' ka lakèna. Èdingngaghi, Musayyada. Èdingngaghi, Bing, yâ. Ollè ghânjhârân ongghâ hajji bân omrona. Setuju? Èamallaghi, yâ. Tapè sènga' jhâ' kaloppaè ghâbây jhâmona. Persiapan perrang è dhâggi' malemma. Amin, Allahumma. Ya Nabi, salam. Allah, Allah, ya Rasul, salam alaika, ya Habib. Ya Rasulullah, shalawatullah. Nyaman ta' nyaman ngajhi? Panjhennengngan odi'na neng dhunnya mungkin 60 ka 70 taon. "A'maru ummati baina sittin wa sab'in," dhâbuna Kanjeng Nabi. Omor tang ommat rata-rata 60 ka 70 taon. Sedangkan bâdâ sabâgiyân dâri tan-tarètan kita 60, 70 kita ta' nyettor. Pas dâremma mon tadâ' hadis nèka, Pak? Bilâ solèya ghânjhârân haji bân umroh, ontong ngonjhâng Kè Istiqom, bâdâ sè gratis. Èngghi napa èngghi? Siap, Bu? Dimma, Bu, Ibu rè? Ah, oh, budi-budi èngghi. Ibu palèman dâri pangajiân kita dâpa' ka compo' ngoca' ka sè lakè', "Ka', om rowa marèn, Ka'." Iyâ. Ca'-ca'an lè' jân sè lakè', "Apa gratis, Ka'?" Iyâ. Èngghi mon ta' matabâr, sè umum jân matè rèng kapèr 40, ta' èngghi? Mon sakalèyan, mon sampè' tello kalè, 120. Nèka mon ta' matabâr, mon biyasa, sè lakè' ollèna peggel ka' rowa, nah. Tapè mon sampè' matabâr memang istimewa. Dan itu ciri-ciri orèng binè' soleha. Bânnya' rèng sè soleha ka'ènto? Amin, Allahumma. Orèng binè' sè ato'at ka lakèna padâ bân Siti Maryam bân Asiyana. Amin, Allahumma. Jâgâ solatta, powasa bân abâ'na. Maso' sowarghâ karè mèlè dhibi' bâng-labângnga. Gratis ta' gratis? Nyaman ta' nyaman? Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Ya Rasulullah, salawatullah. Cè' nyamana pangajiân sanèka, thank you, Pak. Adhu, ma' ta' lambâ', Kèyaè, ghulâ la towa, Kèyaè, sè matabâr. Adhu, la sakè' to'ot, Kèyaè. Kadhâng can pa'-bapa' è compo' bânnè ta' ngamallaghi abdhina, Kèyaè. Kadhâng nyoba nè'-binè' ta' matabâr, Lè'. Cèthak rowa, can. Adhu, èghighiri bân sè binè'. Dan kaulâ aparèng onèng informasi dâri pangajiân serrèng, karna abdhina pangajiân hampir bân malem, ta' ènggi. Èkabâlâ sala sèttong kunci rahasiana dhâddhi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah, di antaranya lakè binè ka'ènto pasegghut mandi bhâreng, Pak. Bo, jhâ' binè dhibi' anapa? Ah, nèka ta' toman, nèka laèn, nèka. Selera ta' cerah sakalè. Orèng lakè' bân binè' bân keluarga manabi segghut asèram abhâreng ka jeddhing, ka'ènto di antara rahasiana èkamora rejhekkè bân èkangodâ. Kaulâ panèka jhâ' nèka ongghuwân nèka. Adhu. La ècoba. Ah, mon ècoba, ènggi alhamdulillah, è compo' dân kaulâ ghâdhuwân jemaah omorra 70. Ngajhi ka dân kaulâ nyoba, insyaallah kè ècoba. Sobbhu mangkadhâ ka masjid ka compo' biyasa makmum, entar ka sè binè'. "Lè', dâ' remma, Lè'?" "Apa?" Pas sanèka, Pak, mathetteng sè binè', "Apa, jân?" "Mayu, mon." "Ayu apa, la towa? Engko' padâ ngèdhing dhâbuna kèyaè. Ma' ta' lambâ', jhâ' engko' ghi' buru tao hadis, jân." Shallu ala Nabi Muhammad. Tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon ghâdhuwân SIM, surat memegang, surat melihat, surat memandang, surat mengendara, semuanya pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innar rajula idza nadhara ila imra'atihi," orèng lakè' mon mandeng binèna, "wa nadharat ilaih," mon sampè' binèna padâ mandeng ka sè lakè', kor binèna dhibi', lakèna dhibi'. Apa yang terjadi? "Nadharallahu ilaihima nadhara rahmah." Maka Allah akan memandang kedua mempelai itu dengan pandangan kasih sayang. Pandangan rahmat. Napa maksodda pandangan rahmat? Mon rèng lakè' binè', Pak, saling mencintai, saling mengasihi, saling menyayangi, nèka odi'na ètangghung Allah, Pak. Abâ' ta' kèra ongghu. Sè rat-malarat nèka kadhâng, anu, sakonè' ngoso' ghighir ka sè binè'. Èngghi sè binè' ta' endâ' kala, ngalabân ka sè lakè'. Èngghi ropot. Magu Malaèkat Mikail ngaterraghi rejhekkèna abâli dâri bâng-labângnga. Sè adu'um kalè Malaèkat Mikail lagi. Malaèkat Mikail dâteng ka compo'na Pak Ismail. Jembhâr è dâlem. Takerjhât Malaèkat Mikail. Adhu, ma' ngamok, nah. Èngghi napa èngghi? Perbandingan logikana can na'-kana' mangkèn, panjhennengngan abâ'-rebbâ'â ka Pa' Ismail, teppa'na tokar, dhâddhi enten sè maso'a? Abâ'-abâli, Pa'. Oleh karena itu, pintu gerbang rejekkèna Ghustè Allah ketika lakè binè kènto kompak. Torè, kita bandingkan supir kènto lakè. Binè kènto kernit. Kadhi ponapa tanggung jawabba supir? Supir kènto lakona lebbi ringan. Nyèklak è adâ', ghun maèn setir, maèn klakson, tolè spion kanan, tolè spion kiri. Betul apa tidak? Bâjârna lebbi rajâ. Coba binè sebagai kernit, atlenteng, Pa'. Bâdâ orèng ongghâ'â, toron. Èngghi mon ta' ngèbâ bak bâddhân jhuko', nah. Mon ngèbâ bak bâddhân jhuko' pon la lenteng. Abu, sala bâjârna lebbi sako. Tapè mon sampè' supir ngarjâlâ ngaran, nèka mennengnga supir nèka. Èjhilingngaghi panompang rèng juwâl jhuko'. Sabâ' budi, Cong. Mangkat polè, jhilingngaghi orèng jhâ-bâlejjhâ, bâ' budi, Cong. Coba pas sè agincu, ma' pèndhânan. Bâdâ, Cong. Iyâ, biyasana supir nèka mon motor kassa neng terminal mangkadhâ, biyasana è adâ' kosong, Pa'. Kassa persiapan sè dhâ-ngodhâ kassa. Èngghi, èngghi napa èngghi? Tapè mon ghârâ-ghârâ ngarjâlâ ngaran supir mobil merrè, èkadhibi'i supir, Pa', kernit ta' lo-mèlo. Resikona, betul apa tidak? Ta', ghulâ ghi' ta' toman carètana kernit nèka nyombhâng ka supir, iyâ, kèng kassa ta' andi' tanggung jawab. Èngghi napa èngghi? Padâ bân tokang, kapala tokang kassa, ta' patè berrâ' lakona. Mungkin entar ka sèttong roma sajhâm 2 jhâm, ngallè ka roma laèn karna tegghu'na bânnya'. Tapè congngo' kolina, sala bâjârna 85, Pa'. Abbhu, aghulu lolo perrong laè. Ma' onèng, ghi, ghulâ bângon malolo, mangkèn nèka pa' bulân ghi' ta' marè. Ajhilingngaghi lakon koli, bâjârna sakonè', lakona kapala tokang, alèntèng, alèntèng okoran, nèka meteran, alèntèng sènèka. Bâjârna rajâ. Kèng mon bâdâ sè lopot, sè kalèro neng bângonan, sè ghighiri. Kapala tokang, Pa'. Èngghi napa èngghi? Kapala ponapa saos, direktur, kapala lembaga ponapa, kènto mon sè kapala nang-tennang sacara bhâdhân, tapè kassa pakè otak, pakè pèkkèran. Mangkana ghellâ' kè mon akè ponapa MC sè mator, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Ghulâ carèta'a sèttong kisah duwâ' lakè binè sè bermasalah. Bâdâ orèng lakè binè nèka bermasalah atokar malolo. Pokokna la alak-tellaghâ. Akhèrra nyabis ka sala sèttong ghuru. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Apa dhi-sèdhi?" "Abdhina atellaghâ bân lakè abdhina." "Arapa dhi?" "Soro alako ta' poron. Paghun dhâng-ghâlèdhâng ka bârâ' ka tèmor." Èngghi napa èngghi? Pokolan kerrepna. Bâlânjhâ tadâ'. Pokokna ghulâ la ta' bettah, Kèyaè. Tellak kabbhi bâdâ. Sampè' salakèna Kèyaè ojhuk. Napa dhâbuna kèyaè? "Dhi, ontong kakè ghi' mèlo lakè." Betul? Mangkèn bânnya' rèng binè' ta' patè mèlo lakè, Pa'. Èngghi napa èngghi? Boh, mako andi' lakè, kèyaè, jhâ' ta' sesuai bân dhâbuna Kè Istiqom, ka'issa. Dâremma dhâbuna Kè Istiqom? Orèng lakè' jhâ' loppa kawâjibhânna. Kènga'è, Fandi. Ghâbâyyâghi roma pas paghennè' bân sè èssèna. Iyâ, iyâ, mon eppa'na Ismail lèncak, satèya bânnè lèncak, spring bed. Mal farqu bainahuma, apa bhidhâna lèncak bân spring bed? Mon lèncak nèka tekket sakalèyan kè tengnga. Sangghâr soalla, betul? Arè pangalaman bapa' sè nèka onèng. Mon spring bed ètekket sakalèyan, alabân maghugân tello kalè. Soalla ngefir, ta' èngghi, Bu? Oh, Bu, Ibu pangalaman. Mangkana patot mon na'-kana' mangkèn bânnya' ana'na. Napa polè jhâman lockdown mangkèn, Pa'? Jhâ' kalowaran. Nèka neng-sennengnga mantan nèka. Dhâddhi kan sabulân ta' kalowaran, pandi. Ta' lakowa, Cong. Lockdown, Pa', can. Arèya lockdown. Èncan, Pa', Pa' Ismail. Abâ, Cong, jhâ' man-nyaman lockdown. Entar ka Sampang, Cong, entar atanè. Mon atanèya, Cong, jhâ' kaloppaè namen bhâko. Ta' ghâmpang kakè, Cong, entar abinè. Mon abinè dhuli pas nyarè lako. Cocok ta' cocok? Tapè Afandi kan bânnè rèng gendheng, santrèn Kè Monakib nèka. Abâ ngocol kèya Afandi. Èngghi, Pa', abdhina entar atanè, tapè abdhina bânnè ghun namenna bhâko. Betul? Betul, Pa', èterrossaghi, yâ? Èngghi napa èngghi? Abdhina, Pa', bânnè ghun abinè nyarèya lako, tapè nyarèya emmi' sè atandu'ân. Napa ca' Madhurâna? Aghâbây du'-budu'ân. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi can Pa' Ismail, alhamdulillah, dhuli andi' kompoy kok, dhuli andi' kompoy. Betul apa betul? Dhâddhi eppa', dhâddhi emba, Pa', kata Pa' Ismail nèka palèng sossa. Mon sampè' sabulân, 4 bulân, sataon, tadâ' napa. Adâ' kabhâr, dâ'remma, Bhing? Ghi' tadâ', Pa'. Naudzubillah min dzalik, ghulâ acarèta'a nyata. Ghi' bhuru toron maghrib nèka ghulâ katamoyan. Sala sèttong ma' kaè ka compo', "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Ma' laèn salèrana, ma' kaè. Kasossa'an abdhina, Kèyaè." "Dâ'remma?" "Mantanna kacong sè ri'-bâri'en ampon 4 bulân, kèto palèman ka compo', Kèyaè." "Arapa?" "Èojhuk bân sè binè'." "Arapa, Ma'?" Ta' jâgâ, Pa'. Ta' jâgâ. Dhâddhi sènga' maku ngonjhânga kèyaè sè masjid sampèyan, ngonjhânga kèyaè salangghâr sè compo', adu'a, "Allahumma allif bainahuma, Allahumma allif bainahuma." Ta' kèra allif, Pa'. Mon allif, Pa', ta'? Èngghi napa èngghi? Palèman 4 bulân. Iyâ orèng abinè lako napa, Pa', ghundhung-tèdhungan malolo. Padâ bân sè compo', tatangghâ ghulâ. 2 bulân tadâ' ètanya'aghi, "Siti, èngghi kèyaè, dâ'emma lakèna ma' tadâ', Bhing?" "Sobung, Kèyaè, palèman." "Arapa?" "Dhu jhâ' tèdhung malolo, Kèyaè." "Ta' èjâgâi, Bhing?" "Polana sè mantan anyar, lastarè, Kèyaè, ta' ghellem jâgâ." Ghulâ lillahi ta'ala, Pa'. Bhunten. Lillahi ta'ala na' atanya ongghuwân. "Iyâ jâgâi, Bhing, biyasana mantan anyar kan sengka sè alakowa èngghi." Sangghu tèdhung biyasa, pas ngoca' Pa' mattowana. Bânnè tèdhung orèngnga, Ma' Kè. Anona sè tèdhung, innalillahi wa inna ilaihi. Mangkana mon orèng abinè nyabis ka ghuru, nyabis ka kèyaè nyo'on barokah du'a, pas èberri' bân kèyaè, "Ya Qawiyyu ya Matin, ya Qawiyyu ya Matin." Wah, baca pas pèttong kalè, serrop. Bânnè ka aèng, aèng bâdâ camporra. Tellorra bânnya', saang, maddhu, ruwet, è. Napa ghun ngènom aèng rèya, adâ' jân cellep, rè. Èngghi napa èngghi? Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Pas atanya sè rèng binè' dâ' kèyaè, "Ponapa ontongnga abdhina mon lakè abdhina kadhi ka'dinto, Kèyaè?" Dhâbuna kèyaè dân kaulâ terkejut jhughân. Dhâbuna kèyaè, "Orèng lakè' pananggung jawab kalowargana bânnè ghun è dhunnya, tapè sampè' ka ajunanna Ghustè Allah. Termasuk di antarana rèng binè' èpamaso'a naraka sè èolok kaadâ' èghâbây dheng-tandheng lakè'. Dhâddhi ghâbây let-salettan naraka. Orèng binè' ta' abhâjâng, sè èurus lakèna." Apa-napa è dhâlem akad pernikahan akadhiyâ mangkèn ka'dinto ngonjhâng mau'izah hasanah, ngonjhâng kèyaè sè aparèng paèmodhân, pa' lè onèng carana dhâddhi eppa'. Manabi eppa' ta' ghâdhuwân èlmo, ponapa sè èbulângngaghiyâ ka na' poto? Manabi lakè ta' ghâdhuwân èlmo, ponapa sè èbulângngaghiyâ ka rajhi? Sekaligus ibu otabâ rajhi ta' ghâdhuwân èlmo, ponapa sè èbulângngaghiyâ ka potra-potrèna? Sekaligus dhâddhi potra-potrè manabi ta' ghâdhuwân èlmo, ponapa sè èghâbâyâ pangabhâktè bân du'a dâ' rèng seppo, rèng seppona? Bâdâ orèng matè, ana'na budhu, ngajhi la ta' tao, atahlil la ta' tao, jhâng-onjhâng ta' tao napa campo. Rèng towana matè, ngonjhângnga ma' kaè todus karna ta' biyasa. Ngonjhângnga bâlâ tatangghâ, ta' andi' kayakinan bâlâ tatangghâ entar karna abâ'na ta' biyasa entaran. Betul apa tidak? Mangkana è dhâlem Al-Qur'an Allah Ta'ala adhâbu, "Ya ayyuhan nas." Manossa ka'dinto èpanggil bân Allah dhâlem Qur'an macem pètto'. "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhalladzina amanu, ya bani Adam, ya insan." Bânnya' sebbhudhâ. Anapa? Karna manossa tugassa cem-macem. Mon èpanggil "Ya ayyuhan nas" è dhâlem Qur'an, bâdâ napa bhunten? Lha, manabi dhâbu è Qur'an "Ya ayyuhan nas", ka'dinto berarti manossa sosial, masyarakat secara umum, Pak. Kadhiyâ tarètan Afandi Susanto, manabi sebelum èakad, Pak, sebelum èakad, ka'dinto pribadi, Fandi Susanto, bujangan. Kalowar bilâ'â bhâi, tèdung bilâ'â bhâi, ajhâlân bilâ'â bhâi. Betul apa tidak? Tapè begitu èakad sareng Pa' Pangolo, beliau mengatakan, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil madhil madhkur." Beliau sudah bukan syabab lagi. Ya ma'syaras syabab, tidak berlaku. Bukan seorang pemuda lagi, tapi ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. dhâddhi orèng lakè' sajati, mon ca'na rèng Jhâbâ lanang saja. Lanang saja. Qawwamuna 'alan nisa, bisa jadi pelindung istri, bisa jadi pengayom istri, bisa sè nyokobhi bâlânjhâna, sè mellèyaghi kalambhina, sè mellèyaghi nasè'en bherrâssa, sè mellèyaghi antèng kalong bân ghellâng. Mon andi' pèssè. Èngghi napa èngghi? Iyâ, proses mon ghi' ollè 2 arè soro mellè kalong, nentos ghâllu, landhu'en ghi' ta' kerrep. Kan sanèka, Pa'. Kan orèng abinè nèka padâ bân orèng atanè ka' rowa. Èngghi napa èngghi? Mas Fandi nèka padâ bân seorang petani. Èsangkolè tana pas ngèbâ cangkul. Èlandhu' èghârâp. Tapè kan bâdâ sarat. Sèttong, tanana kodhu subur. Abâ' maghâ landhu'na èpaker-pakaghi mon tana-tana kajâl, betul apa tidak? Orèng binè' padâ bân tana nyarè tana sè subur alias, paranyèng, Pa', dhâddhi mon mordi nèka sataon duwâ' kalowar. Dhâddhi rèpot, Pa' Mael, 2 taon la pa' empa' kompoyya. Amin Allahumma. Tapè landhu' ta' sembarang landhu', landhu' ghu-saghâng sè usaha patajem, betul apa tidak? Carana matajem mon Mas Fandi dâ' remma, Pa'? Iyâ, jamoy tellor bânnya', pèlèdhân, ta' iyâ, Mas? Amin Allahumma. Abu tangki, mon nyar-anyar pagghun sakalèyan samènggu, buh, innalillah. Malarat ghânèka. Èngghi napa èngghi? Segghut sèram, jâgâ, jâgâ, Pa'. Jhâ' pas tamen, pas ondurin, oh, ta' ètemmo dhâddhina karo. Maghâ dhâddhiyâ kabiyasaan nyar-ngalanyar, ta' patè jhuni karo. Èngghi napa èngghi, Pa'? Tapè mon bhuto kerrep sèraman èjâgâ, pernissa bagus, insyaallah dhâddhina dhâ-kadhâ ghulâ nèka. Aduh, seggher konjhângan malolo. Èngghi, Pa'. Dhing la hasèl 4 bulân bârâ tabu' sèngko sèhèr. Èngghi sèhèrra Mas Pandi. Jhâ' takerjhât, Pa' Ismail. Adhu, arapa kakè, Bhing? Nya-tanya'an, Pa'. Sia, dâ' ero. Èngghi napa èngghi, Pa'? Dhing la 4 bulân pas ngandung, èkoca' ngèdam. Ngèdam ma' biyasana napa, Bu', mon rèng kanto, Bu'? Jeruk, pao', laèn bân dhi' ghulâ, Bu'. Por kèlap mon dhi' ghulâ sè nomer 5 ri'-bâri'na nèka. Ngèdamma laèn. Terro napa empèyan, Lè'? Abdhina ro-terro, Ka'. Napa ngèdam ghi' èngghi? Kèng laèn sè samangkèn, Ka', sè nomer 5 nèka. Napa, Lè'? Mesin cuci bân kulkas, can. Buh! Abu, iyâ, iyâ, lènta ghulâ atanya. Anapa, Lè', ma' pas mesin cuci bân kulkas? Ghulâ ana' lalèma', Ka'. Ghulâ omor la 40, tapè ngodâ dhi' ghulâ laèn, seggher ghi' mongghu 40. Abâ' ghi' jhâ' binèna mabâllè, ta' èngghi? Ghulâ, Ka', kan mènta mesin cuci. Mon asa-sassa, keluarga kan sudah keluarga besar, Bu. Dhâddhi cucian kan bânnya' ta' èngghi. Maso' akal ca'na ghulâ. "Iya sudah, saya belikan, besok tak belikan." Èmellèyaghi bân ghulâ. Sè nomer 2, Lè', anapa sampèyan ma' mènta kulkas? Loh, panjhennengngan kan konjhângan bâkerrep. Sèyang konjhângan, malem konjhângan, berkat jâ-rajâ biyasana. Iyâ, ta' onèng mon sè marèna. Iyâ, mon ta' èsinggung kadhâng pas èkaloppaè, Pa'. Dhâri sennengnga ngèdingngaghi pidatona ghulâ, Pa' Ismail pas loppa. Dhing loppa bânnè ghulâ ka Maroka berkat. Atokar bân Bu Nyaina. Ènca'na dâteng pangajiân, dimma buktèna? Ècurigaè nyèpper ka sè ngodâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Èpalaènaghi. Dhâddhi, alasannya maso' akal. Mènta mesin cuci, ma' lè ringan tugas keluarga. Mènta kulkas karena memang serghut konjhângan. Walaupun ta' konjhângan, panjhennengngan manabi ghâdhuwân ko'-jhuko'. Kan belum tanto jhuko' kènto èpatadâ' saarè, ta' èngghi. Manabi bâdâ kulkas sakadhi mangkèn, Bu, Ibu, saè. Bâdâ ponapa kolek èmaso'aghi. Ponapa polè parlo kadhi mangkèn. Kan tantona bânnya' jhuko'-jhuko' sè tersisa, ta' èngghi, Pa'? Lha, kènto manabi bâdâ kulkassa, ponapa polè sampè' ghâdhuwân pintu duwâ', kènto samporna. Amin, Allahumma. Dhâddhi orèng segghut ngoca', "Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ dhâddhiyâ mantan sè sakinah mawaddah warahmah." Tapè dhâng-kadhâng ghulâ bân panjhennengngan ta' paham. Apa itu keluarga sakinah mawaddah warahmah? Conto, bâdâ orèng mabinè'è na' potona tapè ta' ghâdhuwân jeddhing dhibi'. Lambâ', mon mangkèn ghâdhuwân, Pa' Mail? Bâdâ èngghi, Bu? Jeddhingnga napa è lowar napa è dâlem? Oh, alhamdulillah ngartè berarti. Manabi lambâ' ghi' dân ghulâ, ghi' taon 90-an ghulâ keluarga. Adhu, ngepong. Todus sè bâker pangala' rè, mambah malolo kalowar. Lambâ' ghulâ kalowar. Adhu, mandiyâ dâ' emma rè la. Si, ghi' osa ngambât, ghi' tadâ' sennyo. Ngambât, adhu. Tapè ghulâ jhâ' cerdas, Pa', bânnè toronan rèng ghendheng. Ngoca' ghulâ ka mattowa, ghi' ta' andi' sepeda motor. "Bi, napè? Abdhina nyambut sepedana." Dâ' ghumma, entara bângo-bângè kalowar. Èajhâk nè'-binè' entar kontrètan. Jhâ' la ka kamma, ra'-jârâ' 2 kilo, 3 kilo. "Bu, sampèyan, Lè'?" "Èngghi, Ka'." "Kènjhâr-klènjhâr maèn mantan, Ka'." Kobân ghulâ tèngghi. Ajhâ'ân ngampongnga mandi. Kan sanèka ghâllu malèmek samar karo. Anu, dhâ-mèndhâ ka jeddhing aop-raop ngala' udu', Ka'. "Ma' cora' saè aèng kanto, Ka', ma' ta' bâdâ bânnè compo'." "Bu, saè, Lè', pas sèram sakalè." "Ongghuwân, Ka'." "Bu, èngghi ma' Lè', anu, nyaman la karè kanto." Mandi ghulâ. Ta' ètemmo. Duh, ma' cerdas can bunda por, apa pangaranna? Jhâ' tèro ka Kijong, ya. Tapè lambâ', mangkèn alhamdulillah, orèng seppo mangkèn sudah milenial, modern. Kamar mandi sudah di dalam rumah. Dhâddhi jhâ' sè ngabâdâ ka Istiqom namoy, "Assalamualaikum, Pak Ismail." "Ajunan, lèngghi, lèngghi, Kè. Dâ' remma mantan sè duwâ'?" "Alhamdulillah, Kè. Insyaallah marèna bisa mangkè'è." Lho, kalowar ghâr-seggher, karena jeddhing bâdâ è dâlem. Mon pas jeddhing bâdâ è lowar, ngosot bilân. Bahaya nèka. Èngghi napa èngghi? Ah, nèka termasuk teknologi, Pak. Dhâddhi dhân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ iptek teknologi, ilmu pengetahuan dari nèka pentingnga kadhi nèka. Kadhi ponapa carana, misalla, mendesain roma antarana romana manto bân romana mattowa? Kan ta' ollè akompol. Manabi akompol kadhi sè compo', terros mangkèn rèpot, Pak. Dâ' remma bâ'na, Cong? Duh, jhâ' rèng pas kamar abdhina kèto adhempet bân kamar mattowa kènto, Kèyaè. Sala sanèka bânnè tembok, tabing. Dhâddhi, wah, bân matto tek-maketek ngèdingngaghi abdhina. Adhu, la rèpot, ta' èngghi, Pak? Èngghi napa èngghi? Shallu 'alan Nabi Muhammad. Kènga'è, Fandi. Bu, ma' iyâ col polè tanangnga di. Adhu, la, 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 la. Hadis sè ta' èterrossaghi. Orèng lakè' mandeng binèna, ca'na Kanjeng Nabi, orèng binè' mandeng lakèna, maka Allah memandang dengan rahmat. Tapè nalèkana bapa' atau Mas Fandi negghu' tanangnga sè binè', sè binè' negghu' tanangnga sè lakè', maka ghâgghâr dhusana padâ bân ghâgghârrâ dâun dâri ka'-bhungka'. Terro ghâgghârrâ dhusana panjâ' di. Tegghu', Cong, tegghu'. Lè, alhamdulillah. Sudah ada SIM-nya, Pak, surat izin memegang. Pegang. Duh, ta' endâ' jâ' anu, Bing. Adhu. Adhu, shallu 'alan Nabi Muhammad. Kènga'è syi'iran sè partama di, Fandi. Bilâ mantan ampon asandhing, Mas Fandi ghântheng mosayyadana raddhin, tanang sè duwâ' pasalang seddhing. Hui. Kacongnga Fandi, moghâ-moghâ dhuliyâ ngèdhing, ya Nabi salam. Alaika ya Rasul salam. Alaika ya Habib salam. Allah, Allah, salawatullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', bâdâ sèttong kisah luar biasa, bâdâ sèttong kalowarga atokar. Nèka bân ghulâ ècarèta'aghi, biyasana tako' terjadi ka abdhina bân ajunan. Dhâddhi carana ghâmpang ta' èngghi. Padâ lakè binè atokar, sampè' sè lakè èojhuk bân sè binè. Ondur kakè, Ka', dâri rang tang omah. Alako ta' alako, ghun tèdung malolo, dân bâdân kalowar ghun pi-kopiyan. Betul apa tidak? Akhèrra sè binè kalowar. Napa? Sè lakè kalowar. Neng parjhâlânan sè lakè manyessel, "Engko' ondur dâri roma, dâ' remma sè ngakana, dâ' remma sè asassa'a." Dâ' ma' sèttong parjhâlânan ambu è adâ'na bârung, toju' neng è adâ'na bârung. Ètanya'aghi bân orèng bârung, "Ka', anapa sampèyan, Ka'?" "Tao, Lè', engko' atokar bân embughâ." "Adhu, anapa ma' atokar?" "Iyâ, palanjhâng carètana, Lè'." "Sampèyan cora' lapar, Ka', pola adhâ'ârâ." "Iyâ, kèng engko' ta' andi' pèssè." Maka ca'na sè ta' andi' bârung, "Ngèrèng, Ka', adhâ'âr." Èladhinè èpasamporna sareng sè ghâdhuwân bârung. Èpasamporna lastarè adhâ'âr, lastarè ko'-roko'an, lastarè pi-kopiyan. Pas ngoca' sè lakè', "Lè', bâ'na rèya orèng ghi' bhuru kennal bân engko'. Tapè bâ'na lowar biyasa ghâtèna ka sèngko'. Sedangkan embughâ è roma, Lè', 20 taon apolong bân sèngko', engko' èojuk, Lè'. Apa bhidhâna?" Tapè rèng bârung bânnè tokang fitna, ta' ènggi? Ngoca' sè tokang bârung, "Ka', jhâ' sanèka. Ghulâ ghun sakalèyan mangkèn aladhinè sampèyan. Sala gratis. Mon bân arè bhunten, Ka'. Bangkrut bârung ghulâ." Ta' ènggi, Pak? Sedangkan embhuk aladhinè pottrana sampèyan lèma' selama 20 taon, sè nyuci angghuyyâ panjhennengngan, sè atana'aghi dhâ'ârna panjhennengngan bân pottrana panjhennengngan. Ketika panjhennengngan ondur dâri compo' alako ka mana-mana, siapa yang jaga rumah? Akhèrra sè lakè' nangès pas palèman, "Adhu, iyâ engko' dhusa, Lè', ka tang binè." Molè, begitu dâpa' ka compo'na èambâ' bân sè binè, dâ' emma malolo kakè, Ka'. Akhèrra pas patang sapora'an. Dhâddhi, jhâ' hal-hal sepele dhâng-kadhâng èdhâddhiyâghi rajâ. La, kènto kalakowanna napso. Mangkana bâdâ sèttong riwayat è jhâmanna Sayyidina Umar bin Khattab. Bâdâ sèttong kalowarga atokar malolo, sè binè' mungkin teppa' ka binè' cereme, speaker, tèngghi, Pa'. Akhèrra sè binè' mong-mong nyabis ka Sayyidina Umar. Dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar, takerjhât polana Sayyidina Umar teppa'na èpidatoè bân Bu' Nyai. Ènyam-karanyam kèya Sayyidina Umar. "Adhu, ma' sara'an bân tang endi' Bu' Nyai, yâ?" Akhèrra sè budin buru èolok bân Sayyidina Umar, "Den, Den, ta'al. Eh, Den, yâ dâ' enna', bâdâ apa?" "Bhunten, Sayyidina Umar." "Enjâ' dâ' enna', ghi' buru dâpa' ka bâng-labâng kakè." "Bhunten, enjâ' dâ' enna' toju'." "Bâdâ apa?" Akhèrra sè budin ngoca' ka Sayyidina Umar, "Ya Amiral Mukminin, èstona abdhina tor mator ka ajunan, abdhina bân arè ghighiri nè'-binè' ghâto. Terros, èngghi abdhina meng-meng ampon la ta' mampu, kadhi ponapa solusina abdhina mator ka ajunan?" Dhâbuna Sayyidina Umar, "Dina kala' nang-tennang. Engko' ta' la tao ghellâ', engko' empomarè bân bun dâpor." Èngghi napa èngghi? Lha, terros kadhi napa Sayyidina Umar? Rèng binè' rèya andi' kalebbiyân. Sapa sè nyassa angghuyyâ bâ'ân bân angghuyyâ ana'na bâ'ân? Èngghi kalowarga. Sapa sè atana' è romana bâ'ân? Èngghi kalowarga. Sapa sè ajâgâ romana bâ'ân? Èngghi kalowarga. Kaangghuy abimbing ana'na bâ'ân? Èngghi kalowarga. Terutama sè terakhir. Mon bâ'ân palengngen ka ècèthak, bânnè ka ècèthak attas, mon cèthak attas bâdâ dokter, nah, bodrek, cèthak bâbâ. Èngghi kalowarga, kan sè nèka duwâ' ètambâwâghina ka tembok. Ma' nyarè bahaya. Tèngghi. La jiyâ, dengan-dengan bâ'ân dâri naraka, mon bâ'ân ajhâlânan, tolè kiri, tolè kanan, ngataowè rèng binè' raddhin sè bânnè mahromma bânnè andi'in, palengngen bâ'ân dhuli molè ka romana. Betul apa tidak? Pojhur ta' pojhur? Mangkana mon rèng bhujângan can roma è roma, ko' lèng-lèlèng ta' ètemmo. Èngghi napa èngghi? Lha, tapè bagi orang yang sudah berkeluarga, alhamdulillah, dâteng dâri sabâ, bâdâ sè ngambâ'i kopi, bâdâ sè ngambâ'i dhâ'ârân. Èngghi napa èngghi? Ngambâ'i aèng, pernah èambâ'i aèng, èng dhâ'âr è compo'na, Pa'? Onèng carana. Torè, nèka èlmo ghi. Nèka palèng serrèng èkalakodhân kaulâ bân panjhennengngan. Ma' lè onèng bhidhâna. Kènto aèng, kan? Èngghi. Aèng kènto kan kaangghuy èdhâ'âr, èènom, ta' èngghi? Napa ghunana? Mamarè pelka'. Mamarè pelka' bânnè ibâdâ mon carana ta' noro' Nabbhi. Conto, bânnya' orèng bân-sarombân ngènom ngangghuy tanang kacèr. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Sè biyasa kacèr sètan." Mon tang ommat noro' tang lampan kodhu ngangghuy tanang kanan, bukka' totobba, tegghu' bân sè kanan, angka' pas bâcaèn, "Bismillah." Parlo praktek, tako' ta' tao sampèyan, ta' èngghi? Bismillah. Apa nèka? Tapè ta' cokop sakalèyan, Pa'. Sonnat tello. Bismillah. Alhamdulillah. Tello kalè. Bismillah. Alhamdulillah. Ah. Jhân ghâring. Nèka cara-carana Rasulullah. Manabi ajunan adhâ'âr aèng kadhi cara ka'ènto, maka aèng sè èènom bânnè namong maèlang pelka', tarètan. Tapè aèng sè èènom sè èdhâ'âr sareng ajunan ibaratnya Pertamax. Mobil atau sepeda motor, manabi sè Pertamax, messinna kèto bersè. Èngghi napa èngghi? Sè bet-jerbet èlang, karena rak-karak itu patadâ' sareng Pertamax. Kokossa beda, harumnya beda. Memang harganya lebih mahal. Dhâddhi ibarat akan menjadi energi yang positif, sehingga orèng sè sengka asolatta, orèng sè sengka sè ngajhiyâ, orèng sengka sè nyarèya nafkah, orèng sengka sè aladhina ana' bân binèna akan berubah, walaupun hanya dengan segelas air. Karena aèngnga ngèrèng lampan Rasulillah, èdu'ain bismillah. "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa ajdam au aqta, ay qalilul barakah." Orèng mon ngalakonè sesuatu tanpa bismillah, maka lakona ghellâ' ta' kèra ghellem berkat. Nèka ghi' bismillah, Pa'. Laèn ghi' alhamdulillah. Ghi' bismillah, setiap kelakuan, misal panjhennengngan atanèya, Bismillah. Èngghi atanèya compo' atabâ tanè sabâ, ta' èngghi? Kan bâdâ duwâ' pertanian mangkèn nèka. Nah, èngghi ka' masaè, Pak. Èngghi saèyanè compo'. Èngghi napa èngghi? "Nisa'ukum hartsul lakum, fa'tu hartsakum anna syi'tum." Al-Qur'an napa bhunten? Al-Qur'an. Binèna kakè padâ bân sabâna kakè. Abâlâ andhu' jhâ' torot. Sampèyan keluarga petani, ollè sangkolan 1 hektar tana, tapè bân sampèyan ta' èlandhu', ollè napa? Ta' ollè napa, palèng dingdâ la tètèn pas ghun èjhuwâl la. Èngghi napa èngghi? Sala la ta' nambâi, dhin bângatowana èpatadâ'. Betul apa betul? Allahumma shalli ala Muhammad. "Nisa'ukum hartsul lakum fa'tu hartsakum anna syi'tum." Mangkana mon kèyaè-kèyaè nèka, Pak, bânnya' pottrana, rejekkè lancar, ta' patè rèpot. È kamma bâdâ kèyaè ngandhu'. È kamma bâdâ kèyaè pas col-macol, adhâghâng bhâko, nah. Èngghi napa èngghi? Abennang-tennang. Betul apa tidak? Èngghi napa èngghi? Karena sadhâjâ sè èlakonè ngèrèng lampana Rasulil. Setiap amal sè èlakonè ngangghuy bismillah, insyaallah ding la marè pas macaè napa? Alhamdulillah. Jhâ' kaloppaè ghânèka. Mangkana ghulâ, bismillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah. "Wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Cora' nyamanan bân tokang korro' rowa, tè. Nyatana jhâ' sè ngonèng, ta' osa ngonjhâng, bân. Cokop duwâ' ghulâ, duwâ' amplop, ana. Mesti bân korro'. Shallu ala Nabi Muhammad. Artèna napa? "Wa idz ta'adzdzana la in syakartum la azidannakum." Sè èdhâbuwâghi ghi' manabi. Lamon asokkor dâ' paparèngnga, Allah ajhânjhi bhâkal nambâ'âna. Tapè mon mongkèr dâ' paparèngnga, sèksana Allah sanget sakè'na. Ya Nabi salam, ya Rasul, ya Habib, shalawatullah alaika. Amin, Allahumma. Kita doakan mudah-mudahan mempelai berdua jadi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah, èpaghâmpang rejekkèna, èpaghâmpang usahana, èparèngè sehat bhâdhânna, èparèngè jasad bân rohanina èparèngè sehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama èparèngè akor, insyaallah. Jhâ' kaloppaè dhâggi' ngolok salam, Cong, yâ. Masih lebâ kabhuru bâ'na. Tenang, engko' ghi' adu'a marèna. Du'a kakowadhân. Wah, abâ èngghi, Pak. Mon ghânèka ta' jâgâ molaè ghu-lagghu, tèngghi, Pak. Kan bâdâ nasè' ponar, tèngghi, Bu. Biyasana mon ghi' ghulâ lambâ', bân majâdhi' ètanya'aghi. "Dâ' remma, Ji?" "Oh, siap." Encan majâdhi', "Dâ' remma, Cong?" Ètoghellâ sè' ponarra. Tanya'aghi kaponakanna ghubân ghulâ, jhâ' kadhâ' ghulâ tanya'aghi, ta' ètemmo bârâmpa kalèna. Èngghi napa èngghi? Shallu ala Nabi Muhammad. Kita doakan keluarga besar Bapak Ismail, Pak Susi, mudah-mudahan mendapatkan berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat rahmah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan syafaat Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua mempelai dikaruniai anak yang salihin salihat. Al-Fatihah.